með að gang mála þá hljótaði að vera hundsvættir með að fá bara 1-1 í aðtefli hér í kvöld. Já, ég heldur við getum ekki sagt annað, svona með einhvernig lengur spilaðist, þeir lágu mjög aftalega, vorum mjög þéttir, en við vorum að skapa okkur færi og bara virkilega klöfveld að það fengja okkur þetta víti, en það bara hálflega við tökum leikinn út í, ég held að sé alveg klart. Leikur ykkar kannski var, kannski ekki nú vantaði kannski meiri hraða einhvern veginn í leika ykkar, er það saman liðið það? Já, en ég meina, veist, það náttúrulega erfitt að spila á móti liðið sem að fremsti maður á miðjum þeirra vallarhelmingi, sko, og þeir taka vel inn, þannig að við þurfum að reyna að vera að færa boltan rætt á milli kanta, sem við fannst gera ágætlega, vorum að komast í ágæti stöður út á köntunum til að fá fyrirgæður, og hefum átt að skora fleiri heldur en eitt mark. Það hefast nú fáur að þið eru með betra fótballtalið en vikingur en þið þurfum við örugglega að hafa fyrir hlutunum í seinuleginum. Já, já, það alveg klárt, sko. Þetta verður alveg eins úti, held ég. Þeir eru bara, liggja bara aftalega, trist á skyndsóknir og við þekkjum aðeins betur inn á það núna og ég held að við eigum klárlega eftir að taka úti, sko. Það verður skemmtilega lengur. Spilum við það ekki bara nákvæmlega eins og þið vissuð það? Jú, jú, við vorum búin að skoða og þeir eru bara svona lið sem liggja hrikalega aftalega og þrýfast bara á mistökum hinna liðana og þeir náðu að Þetta svo sést bara í þessari deild, við gerum mistök í eina mínútu og það fáum við marka á okkur í baki þannig að við verum bara að mæta sterkir út í allir. Hvernig horfir á þetta mark sem þið fáið á okkur, er þetta svovandaháttur eða hvað gerist? Sko, ég veit ekki alveg, man ekki alveg hvernig aðdragandi var aðeins, einhvern veginn bara langur bolti sem að skýst í einhvern og inn fyrir allir eru einn komin í gegn og hann skýtur framhjá og hann samt fáir vitið þetta og bara svona röð mistaka einhvern veginn sko, og á ekki gerast í svona leik en því miður gerst þetta og við verum bara haldið áfram. Úrslitin kannski saga eitthvað í sumar, þetta ekki falla með okkur? Nei, þetta búið að vera svona upp og niður og auðvitað erum við bara starunum í að byggja ofan á þetta og við erum búið að vera stígandi kannski fyrir utan hennar Víking góðleik svona í síðustu fjóru leikjum og eina sem við getum gert er bara að halda áfram að byggja ofan á þetta og mæta sterkari síðan í sittilöndana á tímabilinu. Takk.